الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, баркула киназдаго тӀаде бачӀараб хирияб Мустафа МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьабураб РабигӀул-аввал моцӀ. Аллагьас нилъее киназего баракатгун, рахӀматгун бачӀараб батаги. Гьелда хадуб, диналъул вацал, аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца нужерго лъималазде амру гьабе как баян 7 сон бараб мехалда, 10 сон бараб мехалда гьеб как теялъун кьабизеги кьабе. Гьелдасаги цебе лъималазде малъизе тӀадаб буго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МухӀаммад вукӀин, Маккаялда гьавурав, Мадинаялда вукъарав, Къурайшил тухумалъул, Гьашимил кьибилалъул, ГӀабдуллагь абурав инсуе, Аминат абурав эбелалъе жив гьавурав вукӀин. Жив-жив эбел-инсуда тӀадаб буго гьеб жо лъималазде малъизе. Гьелъ, диналъул вацал, бицине бокьун буго дагьабго аварагасул гӀумруялда хурхараб дагьабго баян. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьавуна миладияб 571-абилеб соналъ, 24-абилеб апрелалъ, РабигӀул-аввалалъул 12-абилеб сордоялъ, итни сордоялъ. Маккаялда ГӀабдуллагь абурав инсуе, Аминат абурав эбелалъе. Гьев аварагги ургьив вукӀаго, аварагасул эмен ГӀабдуллагь Аллагьасул къадаралде ккана, гьитӀинго бесдал вукӀана нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьев авараг гьавун хадуб, гӀарабазул гӀадат букӀана жидерго лъимал гӀалахалда гӀумру гьабизе, гӀадамазухъе хьихьизе кьолеб. Щайгурелъул гӀалахалда гӀурал лъимал къуватал, къохӀе кколел рукӀиналъ. Гьелъ рахъ-рахъалда ругел, гӀалхуда ругел руччаби рачӀунаан, жидехъего лъимал тӀалаб гьарун Маккаялде, дол лъимал рачине ужраялъухъ. Гьедин рачӀа руччабазда гьоркьор, цинги киналниги руччабаца балагьулаан лъимер, цинги рес бугеб эбел-инсул лъимер. Кинал руччабаца киналниги лъималги ун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъоркь хутӀула лъицаго вачинчӀогун, нахъе эменги гьечӀого бесдаласагьан жидее щиб щолеб абун. Гьединго руччабазда гьоркьой йикӀуна СагӀдазул ХӀалимат. Киназдаго лъимерги ун, жиндихъе лъимерги щвечӀого нахъе хутӀарай. Гьелъ цинги нахъе хутӀарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндихъего вачуна. Гьев авараг вачинегӀан цебе гьелъул каранда букӀунаро рахь, жиндирго лъимада гӀураб рахьцин гьелъул каранда букӀунароан. Жиб-жиб сордое къасе-къасе гӀодулеб букӀунаан лъимер, гъоб каранда бугеб рахь гӀоларогун. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, каранда хахараб мехалда, гьей гӀаданалъул каранда рахь цӀикӀкӀана, жиндирго лъимадаги гӀана, аварагасеги гӀана, нахъецин хутӀана. Гьелдалъунги баракат лъуна гӀи-боцӀуда, магӀишаталда, кинабниги цебетӀуна гьей ХӀалиматил. Гьелдалъун гьелъул баракат лъуна. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀумрудул 4 сон бараб мехалда, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рахьдал вацалгун цадахъ авлахъалда гӀияда вугеб мехалда, рачӀана малаикзаби, аварагасул керенги ссун, аварагасул керен замзамлъица чурана. Гьеб бихьарав рахьдал вацал кутакалда хӀинкъиялъ ана рокъоре эбел-инсуда доб бицине. Рокъореги щун абуна: «МухӀаммад чӀвана, МухӀаммад чӀвана», гӀемер хӀинкъиялъ рокъоре рачӀана лъимал рекерун. Цинги ХӀалиматги, ХӀалиматил росги рахъана къватӀире авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вугеб бакӀалде. Гьезда гьев ватана кутакалда кьерги тӀун хӀинкъиялъ ватана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелдаса хадуб гьесул гӀумруялда хӀинкъарал ХӀалиматги, ХӀалиматил росасги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, 4 сон гӀумру бахараб мехалда, эбелалъухъе рокъове тӀаде Маккаялде вуссинавуна. Гьелдаса хадуб 6 сон базегӀан авараг вукӀана эбелалда цадахъ, Аминатида цадахъ. Аварагасул 6 сон бараб мехалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аминатица къасд лъуна жиндирго росасул хабаде зиярат гьабизе Ясрибалде. Гьенир Ясрибалдеги ун, гьениб моцӀги бан, тӀад юссунелъул Абваа абураб бакӀалда унтиги ккун, гьеб бакӀалда накълулъула хола аварагасул эбел, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аминат. Эбелги хун, эменги хун, бесдал хутӀарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев хьихьизе тӀаде босула гьесул инсул эмен ГӀабдулмутӀалибица, ГӀабдуллагь ГӀабдулмутӀалибица. Гьесиеги гьев кутакалда вокьулаан, гьесул кутакалда хӀурматги гьабулаан. Гьеб аварагасул 8 сон бараб мехалда ГӀабдулмутӀалибги хола. ГӀабдулмутӀалиб холелъул, ГӀабдулмутӀалибица васият гьабун хъвала жиндирго васасде, аварагасул имгӀал ГӀабдуллагь, ГӀабдуллагьил вац Абу ТӀалиб. Абу ТӀалибида хъвала ГӀабдулмутӀалибица: «Я, дир вас дила, гьав вас вугила эбел-инсул хӀеренлъиги бихьичӀев, эбел-эменги хун нахъе хутӀарав бесдалав, бегьулевлъун батани дуца гьасул хӀурматги цӀуне, гьасул тӀалабги гьабе, мунго цӀунулев гӀадинан, гьав чи цӀунизеги цӀуне». Гьеб мехалда тӀаде босула цинги Абу ТӀалибица дов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хьихьи. Кутакалда гьесие вокьизеги вокьулаан, жиндирго лъималаса цевеги гьавулаан. Абу ТӀалиб авараг гьечӀого кьижизеги кьижулароан, гьев гьечӀогун кваназеги кваналароан. Гьединаб хӀурмат гьабуна гьесул имгӀал Абу ТӀалибица аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелдаса хадуб гьитӀинаб къоялдаса нахъе, кьерилазда гьоркьоб, лъималда гьоркьоб кутакаб тӀабигӀат берцинав, ватӀа вахъизе кӀолев, жиндие цӀарги щвана ритӀухъав, божарав абун, Амин абураб цӀарги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щвана. Гьединго гьитӀинго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀиги бачун, гӀиядеги уна, вехьлъиги аварагас гьабуна. Аварагасул хӀадис буго, цониги авараг гьечӀо жинца гӀияда вехьлъи гьабичӀеб. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вехьлъи гьабуна. Гьединго Маккаялъул агьлуялъул гӀемерисеб бетӀербахъи букӀана даран-базаралдалъун. Аварагасул ритӀухълъиги бихьун, гъосул божилъиги бихьун, Хадижатул Кубра, гьей йикӀана даран-базар гьабулей кутакал бечедай гӀадан, росги хварай къоролъуда йигей. Гьесул божилъиги бихьун, ритӀухълъиги бихьун, гьелъ гьарула аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир къайиги босун, дой Шамалде айин абун. Гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, уна гьелъул гьариялда рекъон Шамалде уна базаралъе. Гьесдаго цадахъ витӀула жиндирго лагъ Майсаратги. Гьесда кутакалда гьесул ругел мугӀжизаталги, гӀемер-гӀемерал караматалги рихьула аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нухасан. Рокъоре щвараб мехалда кутакаб жиги букӀинчӀеб, щвечӀеб хайирги, гӀемераб хайирги щун тӀаде руссуна авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Хадижатихъе. Гьеб мехалда Майсаратица бицуна кинабниги ккараб история, мугӀжизат бихьарабщинаб жо, щвараб хайиралъулги бицуна дой Хадижатиде. Гьеб мехалда Хадижатие бокьула, къасд лъола гъосие аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жийго ячин. Гьеб мехалда бакка-бахъи гьабун гьаризе витӀула Хадижатица бакка-бахъи гьабизе аварагасухъе чи. Аварагги гьенир разилъула, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ячуна Хадижат. Хадижат ячунелъул аварагасул гӀумруялъул букӀана 25 сон. Хадижатил букӀана 40 сон. Гьелъ Хадижатица аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хъулухъ гьабуна 25 соналъ. Хадижат накълулъана жиндир гӀумруялъул 65 сон бараб мехалда. Гьединго Хадижатица гьаруна киналниги лъимал, киналниги лъимал, Ибрагьим хутӀизегӀан хутӀарал киналниги лъимал Хадижатицаги гьаруна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ТӀоцебесеб гьабурал лъимал Къасим, хадув Зайнаб, Рукъият, Уммул Кулсум, ФатӀимат, ГӀабдуллагь. Гьел анлъалго лъимал гьаруна Хадижатица. Гьединго КагӀба цӀи гьабуна аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, 35 сон бугеб мехалда. КагӀба рукъ букӀана кутакалда басралъун, къватӀила рехун. Гьел КагӀба цӀи гьабулелъул, кинабниги Маккаялъул агьлуялъ къотӀи гьабуна, хӀалалаб боцӀи гурони гьелде гьоркьоб биччангутӀизе. Кинабниги хӀалалаб боцӀиги дандеги гьабун, цинги базе байбихьана КагӀба. Гьеб КагӀба балелъул, гьеб КагӀбаялъе гамачӀ баччулебги, гамачӀ лъолебги, гьезда цадахъ гӀахьаллъиги гьабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб ХӀажарул Асвад абулеб гамачӀ лъеялде очередь щвараб мехалда, кутакалда дагӀба ккана тухумазда гьоркьоб. Щуго къоялъ халат бахъана дагӀба. Гьеб мехалда абуна, щив чи вугониги гьадаб нуцӀида жанисан, КагӀбаялъул нуцӀидасан тӀоцебесеб жанив вачӀарав щив чи ватаниги, гьес лъезе бугила КагӀба рукъалда жаниб ХӀажарул Асвад. Гьелда киналниги разилъула. Гьеб мехалда тӀоцебесеб гьеб рукъалдасан, гьеб нуцӀидасан жанив вачӀуна авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелги гьелда разилъула. Гьеб бакӀалда жанибги ритӀухълъи бихьизабуна аварагас, Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, босана кӀудияб хамги, хамида тӀад лъуна доб ХӀажарул Асвадги, кинавниги тухумалъул чагӀиги ахӀун, жив-живас кквезабуна хамил кесек. Гьагъадинаб босиги босун лъуна КагӀба рукъалда ХӀажарул Асвад. Жинцаго жиндирго квералдалъун цинги доба рекъезеги гьабуна. Гьелдаса хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, 40 сон гӀумруде гӀагарлъулеб мехалъ, авараг хьвадила вукӀана ХӀираалъул нохъоде гӀибадат гьабизе. Гьениве хьвадулелъул заман-заманалда гьесда рагӀулаан ахӀулеб: «Я МухӀаммад, я МухӀаммад», ахӀулеб рагӀулаан. Гьелдаса хадуб байбихьана аварагасде авараглъиялъул гӀаламатал загьирлъизе. ТӀоцебесеб гӀаламат щибин абунани аварагасде загьирлъараб, гьеб ккола ар-руъя ссадикъату, битӀараб, хӀакъикъияб, рогьалил канлъи гӀадинан, гьагъадинаб макьу бихьулаан аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жиндир гӀумру 40 сон бараб мехалда, ХӀираалъул нохъода Рамазан моцӀалъ 27-абилеб числоялъ гьенив гӀибадат гьабулев вукӀарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесухъе вачӀуна Жибрил малаик, тӀоцебесеб вахӀюги босун. Жибрилас гьесда абула: «Икъра, дуца цӀале». Аварагас абула: «Ма ана бикъариин, дун цӀаларав гьечӀо». Авараг вукӀана уммияв, цӀализе, хъвазе лъаларев. КӀиабилебги абула: «Икъра, дуца цӀале». Аварагас абуна: «Ма ана бикъариин, дун цӀаларав гьечӀо». Лъабабилебги: «Икъра, ма ана бикъариин, дун цӀаларав гьечӀо». Гьеб мехалда Жабраилас каранда къала гъолъе, къазеги къан виччан тола. Гьеб мехалъ рещтӀуна: «Бисмиллагь, икъра бисми раббикаллази халакъ», абураб. Гьелдаса хӀинкъарав, кутакал хӀинкъиялъ рокъове ккерун, Хадижатихъе уна авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вахчула, ккараб жоги кинабниги бицуна Хадижатие. Хадижатица вачуна цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндирго вацгӀал Варакъатихъе. Варакъат вукӀуна насранияб диналъул, ягьудиязул тӀахьалги цӀаларав, Инжил, Тавратги жинда лъалев, кӀудияв, херав бецав чи вукӀуна гъов. Гьеб мехалда бицуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндиего ккарабщинаб вакъигӀат. Гьеб мехалда дов Варакъатица абула, гьев чи вугила Муса аварагасухъеги вачӀун вукӀарав чи, Жибрил. Гьесда бичӀчӀизе гьабула гьев авараглъи босун духъе вачӀарав вукӀин. Гьеб мехалда Варакъатица абула, дунагӀаги вукӀараванищ гӀолохъанав чи, мун халкъалъ къватӀиве хъвамулев гӀужалъ дуе кумек гьабизе? Гьеб мехалда аварагас абула, жив халкъалъ къватӀивегищила хъамизе вугев? Хъамизе вугила, цониги авараг гьечӀила динги босун вачӀарав, тушманлъи гьабичӀев, къватӀиве хъамичӀев, къватӀиве хъамизе вугила. Гьелдаса хадуб гьоркьоб вахӀю бачӀин гӀемер мех гьоркьоса къотӀула. Цо-цо гӀалимзабаца абулеб буго, вахӀю гьоркьоб къотӀиялъе хӀикмалъи бугила, аварагасул рекӀелъ бугеб хӀинкъи гьоркьоса нахъе ин. Цо-цо гӀалимзабаца абула, гъосул гъолдехун бугеб гӀишкъу цӀикӀкӀине, гьелъие гӀоло гьоркьоса къотӀараб бугила. Гьелдаса хадуб цӀидасан аварагасухъе вахӀю бачӀана. Аварагас жиндирго хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Цо къоялъ дун нухда унаго, зобалаздасан цо гьаракь рагӀана ва дуниялаздаги зобалаздаги гьоркьов гӀадин гӀодов чӀун вугила пуланав чи, ХӀираалъул нохъода дида вихьун вукӀарав, ай дов Жабраил малаик». Досдаса гӀемер хӀинкъиялъ гьанчи авараг гӀодов вортун анила гӀемер хӀинкъиялъ. Гьеб мехалдаги авараг рокъове лъутун анила Хадижатихъе: «Заммилуни, заммилуни, дун вахчизаве, вахчизаве». Гьеб мехалдаги рещтӀана аят: «Я айюгьал музаммил» абураб. Ай, ле, вахчараб, мун вахъа, халкъалъе хӀинкъи кье, дуца авараглъи, цин халкъ исламалде ахӀе абураб. Гьеб мехалда хадубги рещтӀана аят. Гьелдаса хадуб 22 соналъ дагь-дагьккун, дагь-дагьккун рещтӀана аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀолабго Къуръан. Гьелдаса хадуб байбихьана аварагас халкъалда исламалъул бицине, исламалде ахӀизе байбихьана аварагас гьиррал, балъго байбихьана. ТӀоцебесеб букӀана, Аллагьасул рахъалъа амру букӀана балъго ахӀин абураб. Авараг жив-жив тухумалда аскӀов ун, жив-жив божарав лъалев чиясде аскӀове ун, аварагас бицана гъозие исламалъул. Хъанчизда лагълъиги гьабуге, Аллагьги цо вуго, аварагги МухӀаммад вуго. Гьеб халкъалъе кутакалда захӀмалъана. Щай, умумузул гьабулеб бугеб гӀадат хъанчиялъ лагълъи гьаби, гьебги тун, умумузул гӀадатги тун, исламалда рачӀине кутакалда дозие захӀмалъана. Жакъа къоялда жа нилъее захӀмалъулеб гӀадинан умумузул гӀадат тезе. Жакъа нилъеца гьарулеб бетадулги, хвалилги, цогидабги гӀемерисеб нилъер букӀуна умумузул гӀадат. Нилъеца гъосде абунани, гьаниб буго аварагасул суннат, гьаб аварагасул суннат рекъон гьабе, умумузул гӀадат те. Кутакалда нилъее захӀмалъула доб. Гьагъадинан дозиеги захӀматлъанила, умумузул гӀадатги тун, ислам босизе. ТӀоцебесеб ислам босарай гӀадан ккола аварагасул хъизан Хадижат, радияллагьу гӀангьа. Гьединго ислам босана аварагасул бищун божарав гьудул Абу Бакр асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Гьединго ислам босана ГӀали асхӀабас, 10 сон барав чияс. Гьединго Абу Бакр асхӀаб вукӀана кутакалда тӀабигӀат берцинав, къадру-къимат бугев, цинги дов Маккаялъул агьлуялда гьоркьов. Гьеб Абу Бакр асхӀабасдалъунги гӀемерав чи исламалде вачӀана. Гьедин тӀоцебесеб байбихьана гьез ислам тӀибитӀизабизе. Гьелъ исламалде тӀоцебесеб балъго исламалде халкъ ахӀулеб гӀужалъ 40-гӀанасев чи вачӀана исламалде. Гьел балъго гӀибадат гьабизе авлахъалде ун, гьединго цо пуланав асхӀабасул рокъор ракӀарун, гьединан байбихьана гьез тӀоцебесеб исламалъул байбихьи, гьелдалъун байбихьана ТӀадегӀанав Аллагьас вахӀю бачӀинегӀан жагьран тӀатун ислам загьир гьабейин абун. Гьелда хадуб байбихьана цинги, байбихьана гьелдаса хадуб тӀатун ислам загьир гьабизе. Иншаллагьу рахӀман, гьелдаса хутӀараб асир рузман бицинха, иншаллагьу рахӀман. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.